Pwoyo cal. Wek amed kong matitidi ba. Lamera, ngat oneko myero ba. En ma kitye ka timone, kibino kicoko dyang, kibino kitimo gin mo keken ki cwinyo wa dero-ni. Mono enoni pe te lokke ni ngo? Jami-ni enoni ka dike maca oo, enoni pe kibidugu. Enoni caa moni ma piny lyet eni gibalo jami enoni abala. Ento i kare eni kiwacci acara, ento onongo acara nongo pe, nongo bedo mere calo ngo? Cwer cwiny oweko ngo? Omiro buto ni lyany nyo nyeri buto ni lyany. Gang eno ni in pe ibineno ki wang aber. Joni eno ni kaka ni eno ni mulwore eno ni pe ibineno ki wang aber. Me bino neno deno ni me buto kumeno. Wang ma cwer cwiny omaki ma peya itingo deni me cito ka yiko ne, ibitimo gin mo keken ma iromo mo eno gilwongo ni aditi. Pe culo kwor. Kwor lwenyo ber pire keni ya ojowa. Keken ni, atye i lego ka nongo ni kor aculi weng kidwogo i te kwaro, nongo wa ka latini kineko nyo omiro kineko, ci ocok wa kikwaci me gang kenyu pe iweko oo gangwu. Otugo waci dong oneko obulwenyo ki wiye, ci ka olwenyo ki wiye, obulwenyo malit en acel obucocoko obutyeko kaka, ento man kicato ngom, kitimo ngo, kimiyo cet eno ni gin mo ma dong alii ma dong onyubbe oko, ma dong culo kwon eno bene pe mit. Gin ma abigamo eno, dok abigamo pa Muzee-ni loko pwony ni pingo kiyero pwony pingo pe giye muyeme. Inge ludito macon bene, jone bene nen calo onongo gingeyo ngo ma rwatte. Inge lupwod jo kene pe obilo, opwod ciote, opwod mako dog dano oko, gin-ni eno ni kinongo ni en aye romo ngo? Romo lako gin ma i cwiny ngat ma dong obalo i komi, ki dong in bene cwinyi bilakke i kome. En aye oweko lwet yat eno kitiyo kwede. Angeyo ni olo to agamo acel moni eno-ni. Apwoyo. Ya, wapwoyo tutwal. Oyena wek wao i lapeny me agikki, pien watye ki jami mukene ma nongo tye me medo manok. Apwoyo tutwal wek awiny ki bot omera ni en bedo ki lapeny me agikki. Apwoyo. A Ber tutwal ladit pa layeng amiti konya tira atye ki gen ni olo ibitiro dano mukene. Amito niang apokapoka i kin nyako ma ikelo gang ki dako ma ikelo gang. Gin ma tye ka roco wiya, an ma abedo ki tam ni kong ikelo nyako ka doko dako. Igamo dako ka doko dako kece. Konya kong niang ka kenyo. Ojone piny ca dong myet ma dong ka ketogi bene pe. En en agweny wer mo ni ogen dong oroc in ongo en in ca. Owek agam ka muzee ogamba. Wek awacci ni, kadi kelo an pe atini, ci anyako doo. In apenyo ngo ma naka yang ma kombeddi tye-ni? In ma naka ice ka lyel pa odi? Ka icito i lyel pa odi, wa wayo ma dong otii ma odone anyira tere te yat ica, ibinongo wayo myel. Apwoyo tutwal, wek awiny lapeny acel ki bot laditta, en dong tyeko. Atamo ni apwoyo ladit me bedo ki kare me pwonyowa wang oo. An atye ki lapeny kuman, Ki ngat mo kiculo kwor bote ci ocamo ciling kwor, kitimo nining? Me aryo, ce ngat mo oneko danoni ci opyemo, ento i agikine dong mito ni gin gicul kwor. Ngo ma time kun onen en opyemo? Apwoyo. Apwoyo. En ni peny ma pire tek mada ba. Wek dok amed be lapenye, ka ngat oneko dano alii, kombeddi in itye ka wot i yoni me dok gang, Arengi mo, dano mo ma kite rac bene pe dong ibalo i kome, bake ki i yo neki yaka jami ma i komi cito ling iye. Odiko iwinyo redio ni aa ngati ginongo to ki i yo. Lokke ling kumeno, ngat ma bene pido kwone bene peke. Eh? Tye ka timme dong. Ah, dano ka oneko danni ingeyo ipido Tipo pa lato bene nongo ni omera tye ka yenyo kacobona. Meno pe timme gin mo. Ento nongo dong iolo bot lanek-ki. Kare mukene ka guling ma lok eno miti bedo mung matwal, ot lingo. Ot maleng-ngi nongo latin laco mo ma dok obinywalo laco mo i dyekal kenyo dong peke. Giwacci gang dong oling. Wa latin ma dong myero obed onong dako otim ngo? Bedo labot, bedo lababa bene. Tye pe i kinwa. Lubbe ki ngo? Cilo ma giumo-gu, lok ma giloko ci gipyemo-gu. Tekwaro munyoko peke. I tekwaro munyoko peke, nywang peke. Ngat mo lee i kom bal ma en otimo, in bene ka itimo ngo? Ma ka megi ibako dogi ni, Atye ka yenyo ka jogo ni kwer. Wot giri ki wii. Ento ka ilingo be pe iyenyo, goyo wun aryo weng. Oweko i nino mo abedo ka lok, abedo ka bako doga pi kit ma kitye ka kwero kwede dano ma kinekogi dok giwaco ni dong gudoko jo maleng. Jim berwa ginekogi ki ca kono anga okelo nga ee ginekogi i bar moc ca dong gikwero akwera pingo pe gipid kwogi jo ma guneko neke gucul kwo man nyuto ni tipo pa jim berwagi goyo lutugi goyo luneke bene lawur man gineko ca nene luwum Giloko ni laleng. Ento man pe kitye ka pido kwor pa luum, ma nyuto ni tipo pa luum goyo lutugi, goyo wa lunekke bene. Ka pe gutimo iye gin mo, obitiko bedo kit en-ni, dano tiko bedo neke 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 kit en. Ka giumo loko moni, ot lingo. Ee, amito ka amedda titino, odanne jimine pe yot. Wan ite tyeni eni weng ot weng nek ki iye. Mukene ge we ayo ento pa obedo yot. Wan weng watye timo ngo? Watye ka bakke. Ka onongo ni Acholi Bedo kite lok i cokke eni-ni ene kibedo ka yenyo tyen lok mada ma pe bedo ka namo pe bedo ka mat. Nongo angeyo ni eni aye kom tic pingo ngat acel acel kati ki tamme ma nongo adane tye. Ento man kombeddi mukene ni ayo mukene ni ngo miti pa dano eni myero wan acoli walokke wunu. Ngat oneko dani. Ka bed pe dong ipilo, pe pe ingeyo, pe dong iromo kweyo ka ma icito tic iye kwo. Lwenyo kom bedo ineno lukweya, lutino odoko lukweya weng, iweyo imero kun nongo dong en gin ma yam kitimo macon-ni, en tye ka kubbe. Ma eni-ni myero tic atima ma pe te lokke ni wa itiyo ki kakany, pe wa iloko ki kakany. Lokke eni tye-o, watye ka lok Onongo nongo watingo gin atima. Pe tye kaka mo ma wacci gang gileng, dange weng colo ni cuny. Pe tye ngat mo ma waco gang gileng, dano weng tye ki cilo i ganggi. Apwoyo. Dong wot dolo, amito awac lok matino tino kong bot wan Acholi. Amito apwo lutuku ma gutuku kany-nyi. Amito adong oduro ma kakagi. Ka wamyelo bwola, bwola myel madit mada ba, myel ker. Wek inge ni ker ene twero tye iye, twero ma a ki malo, ma wa i ot lega gilego ni kit ma okwongo bedo con wa kombeddi wa pi naka. Mukwongo bedo con-ni pe dini Cilam, mukwongo bedo con-ni pe dini Katoli, mukwongo bedo con-ni pe Porotanti, mukwongo bedo con-ni Pe imoro kode. Mukwongo bedo con odong wa i peni. Ka inongo peni poyo tye iye, kit mukwongo bedo con enu. Ma nyuto ni ka gimyelo bwola waketo ni gin moni bongo cwinywa. Wer moni acel ma giwero, wer labala ma giwero tin-ni ogudo cwinya mada. Pany kela mua ka oleyo gangi doko boyi gido adek do adek atika ineno bedo boyi tek giyubo ayuba do kop cero wanga nino kop cero wanga nino do pany kela mua ka oleyo gangi doko boyi gido ci ka wamito bedo boyi ci waweko tekwarowa. Ka wamito bedo boi pe wakok ni kitye ka mayo ngomwa. Pany kel ka oleyo gang idoko boi bo. Wangoni cako tic iye leja leja. Ngom ma kwaru cako tic iye leja leja. Giwero kany pany kel ka oleyo gang idoko boi gi. Ci alego ni wakonu wunu lutino ma gitye ka tuko kit eni. Bul bula ma gigoyo ni Ka pe gigoyo wiye ki kome, ka pe gigoyo cwiny wi bul. Ba, pe giyeli ki peny madwong. Ka pe gigoyo cwiny bul, nongo gitye ka olo kaka. Pien gigoyo bul, bul myero okok ki ring, ring pe okok ki kwak, kwak. Ci ka bene romo konyo lutinowa ni eni, adongo duru, giraa gin mo wek giyub bul ma doge lac ma latin ka goyo bul goyo wiye ki king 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 ka nyette pye kwede. Ki ka lago min bul tye ka kato woko ki i lawala pe ocung kene, dako obed i ngete. Wek ker obed ker, ker labongo dako pe ker. Yes sir. Matek. Opwoyo cal odong cing i Bedo calo wec ni mot ki dok pe tye ngat anongo labok kany i ber. Apwoyo lamak radio. Opwoyo cal mege. Wede lapot.